Mutfağımdan ve kanalımdan herkese yeniden merhaba. Tavuk çöp şiş tarifiyle karşınızdayım. Öncelikle etimi marine ettim. Bunun için 2 yemek kaşığı kadar yoğurt, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, az bir miktar tuz, karabiber, kırmızı pul biber, kekik ve 2 tatlı kaşığı biber salçası ekleyerek güzelce karıştırdım. Daha sonra hemen hemen aynı boylarda doğramaya çalıştığım tavuk göğüs etim. Bu karışımı ekledim ve güzelce harmanladım. Ve streç filmi kaplayarak 2 saat kadar buzdolabında beklettim. Daha sonra 2 saat sonra etimi çıkardım dolaptan. Çöp şişime önce bir tane domates, daha sonra 2 et, sonra yeşil biber, yine 2 tane et. Daha sonra kırmızı biber, yine 2 tane et. En sonuna da domates olmak üzere ben bu şekilde dizdim. İsteğe göre bir et, bir domates, nasıl isterseniz o şekilde dizebilirsiniz. Ama bu şekilde çok iyiydi. Dizdim. Daha sonra yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisine hepsini aldım. Ve üzerini tekrar yağlı kağıtla kapattım. Ama yağlı kağıtla kapatmadan da pişirebilirsiniz. Ancak o şekilde biraz daha kuru oluyor. Bu şekilde buharı da içinde kalıyor. Yani buharında da güzelce, yani daha kıvamlı bir şekilde pişiyor. Ben bu şekilde yaptım ama isterseniz hiç kapatmayabilirsiniz. Daha sonra 180-190 derece fırında 45 dakika kadar pişirdim. Ve gerçekten çok güzel oldu. Misafirlerim vardı. Onları ağırlamak için bu yemeği hazırlamıştım. Onlar diyorlar ki gerçekten Maaşlı'nın mutfağına yakışır bir lezzet olmuş. Gerçekten beğendiler. Umarım siz denersiniz ve beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz gerçekten benim için çok önemli. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın.